Koj yeej tseem ntaus koj ntxiv thiab ces koj tsis ntxuav tais diav li lawm los? Koj ua li ntawd ces koj kuj phem lawm, koj kuj ua tsis yog lawm. No, tsis hlub peb lawm. Ub, peb twb hlub koj, peb twb mus nrhiav mov nrhiav zaub rau koj noj, peb ntheej qaum qe kib qab qab rau koj mus ua su tom hoo hias xwb ne, peb tsis hlub koj ntag los? Koj tseem tsis kam hlub peb thiab. Kaw qhov rooj tsaus ntuj ces cia poj ntxoog ICU, ICU no tos nco ngaug tshwm plaws xwb. Koj puas ntshai? Koj puas ntshai ICU nyob nyob no mas? Tos, ces nplawm no tib qw koj tau, vau los los toog no, koj puas ntshai? Tsis ntshai na, koj sim muab niag tos los npiv ko los rau kuv tuav kuv tib nplawm koj tau zoj. Puas mob, koj puas ntshai os? Kuv hais koj, yuav tsum hlub hlub phob hlub me, vim phob thiab me twb yug koj los lawm. Nkawd twb hlub hlub koj, nkawd thiaj ua zaub ua mov rau koj noj ne. Nkawd xav xav kom koj tuaj keej, nkawd thiaj cem cem koj kom koj rau rau siab kawm, kom koj keej no ne. Ua cas no? Ua li cas no? Los, los, hais no nrov na. Kuv koj, koj yuav taij luag nyiaj mas koj ua zoo hais lus. Yog lawv tsis kam ces noog seb yuav ua li cas lawv thiaj kam ces ua. Ua tas ces lawv mam muab nyiaj rau koj ces koj thiaj tau nyiaj, puas yog na? Koj cia li npav mus txeeb kom tau xwb, cia li muab los ces muab, tsis muab tsis tau li no, nws tsis yog lawm, puas yog? Tias muab nyiaj rau kuv yuav qhob noom seb no mas lawv tias tsis kam os, tsis muaj no mas yuav tsum tias es yuav ua li cas koj thiaj kam koj thiaj muab, koj hais los kuv mam ua rau koj, kuv ua rau koj tag lawm no ces koj mam muab nyiaj los rau kuv no ces lawv tias koj mus ntxuav tais diav kom tas, koj mus cheb tsev kom du du, koj mus kawm koj cov miam npab kom tas ces mam muab nyiaj rau koj, 2000 3000 rau koj no ces koj thiaj tau nyiaj os. Los, puas yog a? Twb yog kuv qhia koj na, koj tsis yog thiab. Qhov kuv hais tias thiaj yog xwb ho, tsis muaj leej twg hais yog li kuv hais lawm ho. Ntxuav tais diav tag ces tau 1000, cheb tsev tas ces tau 1000, kawm miam npab tas ces tau 2000, ces tau muab luam tag nrho ces tau ob peb phav 5000 no mas. 5000 nws tsis txaus los? Tsis txaus koj. 5000 tsis tau txaus koj los? Koj yuav 10,000 mus ua dab tsi los? Los, 10,000 txaus coj mus ua dab tsi os? Los, 5000 ces yuav tau tsib lub qhob noom noj tsis tag lawm. Tiag mas, noj paub tas, koj pom koj twb noj koj cov kaus hniav lwj tag koj lawm. Koj nyiag nyiag qhob noom noj, kaus hniav thiaj lwj, Vajtswv rau txim ua kaus hniav lwj mob lib, mob kaus hniav ua pa thiaj tsw tsw nas tsuag tuag. Koj tsis sawv mus ua hauj lwm, xav tau nyiaj ces mus ua hauj lwm thiaj tau. Twb ua tag lawm. Twb hais tag lawm. Hais tag li cas os? Los, peb tsis muaj tes ntxuav. Peb txhob muaj tes, peb tsis muaj tes ntxuav es peb thiaj yug koj los es peb thiaj tau txib koj ntxuav no mog.